I mi o ovoj temi upravo pričamo kroz prelistavanje štampe sa našom gošćom, profesorkom Milenom Dragićević Šešić, teoretičarka kulture, profesorka menadžmentu u kulturi i teorije masovnih medija na Fakultetu dramskih umetnosti. Dobro jutro, profesorka, i hvala vam što govorite za Novi dan. Dobro jutro. Sve dnevne novine pišu upravo onome što je Danijela Štajnfeld i rekla. Dakle, optužila je kolegu Branislava Lečića za silovanje. O tome piše i Blic. Štajnfeld: silovao me Branislav Lečić. Lečić odgovorio da je u pitanju gnusna laž i da je spreman da ide na poligraf kako bi se odbranio. Dakle, vest koja je zaista odjeknula u javnosti, izazvala je negde i šok i nevericu. Ova vest je odjeknula snažno kao i ona pre 2 meseca, dakle kada smo mogli da vidimo gde su koleginice Milana Radulović i Iva Ilinčić optužile reditelja Miroslava Aleksića takođe za silovanje, seksualno zlostavljanje. I naravno da se to ne dešava samo u sferi pozorišne i filmske umetnosti, ali izgleda je to sfera nekako gde je najviše sada njih skupilo hrabrosti i javno progovorilo o ovome? Pa meni se čini da je to suština. Znači, ali vidite koliko je i njima trebalo vremena da procesuiraju to što im se desilo, jer, pazite, ovdje je reč o stotinama i hiljadama godina kada je svaka krivica za ono što vam se dešava padala na leđa žrtve. I u patrijarhalnim društvima je do te mere duboko usađeno da mora da smo negde mi krive za to što nam se desilo, da smo nekako, možda i ne znajući kako, nešto podstakle. I to je sa jedne strane. A sa druge strane, isto tako, hiljadama godina je negovan kult muškarca predatora, mačo muškarca, muškarca koji napada, koji se dokazuje. I čak su i muškarci, isto tako kao i žene, pod jednom vrstom pritiska, muškarci koji odrastaju su pod drugom vrstom pritiska da dokazuju stalno i uporno svoju muževnost i kad su jako mladi, a posebno kada počinju da stare. Tako da sve u svemu... Ali ovdje zlostavljači koje žrtve upiru prstom, da, kao što se imaju veoma uspešne karijere i uticaju u društvu, što je dodatno i otežavajuća okolnost kod žrtava da slučaj prijave. Dakle, zanima me, recite. Tako je, što je neko moćniji u društvu, ostalom to smo videli i po onima koji su prijavljivale i Trumpa kao zlostavljača i tako dalje. Znači, širom sveta taj problem postoji, on nije specifično ovde i nije specifično vezan za jednu profesiju. Nažalost, vrlo mnogo tabloidne štampe to na neki način vrti na taj način kao da se to dešava. To se dešava apsolutno u svim sredinama, u svim situacijama. Kod svakog šefa koji ima nešto veću poziciju i vlast, njemu nekako pada prirodno mogućnost. Zato i kažem, to je posle toliko, da kažem, vekova tog sistema ugrađeno u taj, kad kažem ugrađeno, naučeno u tom ženskom i muškom kodu kod žena da se prikriva sramota, jer to je onda stalno sramota, i stalno preispitivanje sopstvene krivice, a kod muškaraca i da ne primećuju da su uradili nešto što ne bi trebalo. Tako da... A kako je dočekala to na vašem fakultetu, dakle, ova vest? Ja stvarno ne bih znala da vam kažem kako je dočekana na fakultetu. Pa to da ste možda imali, s obzirom da i pozorišna filmska zajednica zaista ovim optužbama sigurno doživjela i veliki potres. Zato vas pitam. Mislim, jučerašnja vest sigurno nije dočekana, jer mislim... Sad smo mi svi nastave od kuće, mi smo znači razdvojeni. Ona prethodna vest je dočekana tako što je formirana i radna grupa i otvorena platforma za prijavljivanje svih slučajeva seksualnog nasilja, bez obzira da li je reč o fizičkom ili o verbalnom nasilju. Javilo se 10-ak studenta i studentkinja i bilo kakvom nasilju, ali ne mora uvijek biti seksualno nasilje u pitanju. I naš fakultet je u tom smislu veoma jasno i precizno pokrenuo i otvorio dijalog. I sada je to u procesu, znači sad se razmatraju, ali pazite, sad se ti prigovori, ti dopisi i tako dalje se razmatraju, razgovara, znači vrlo ozbiljno. Znači nismo ništa stavili pod tepih, nismo ništa prikrili. Naprotiv, predmet je uzet ozbiljno i sa svake katedre, postoji član u toj radnoj grupi, znači prosto se ozbiljno bavimo tim pitanjem. Ja mislim da bi to sve institucije, posebno obrazovne, ali i sve druge, trebalo da imaju jednu vrstu takve mogućnosti da može da se prijavi ono što je do te mere normalizovano, sada govorimo o nekom onom verbalnom, seksualnom nasilju i tako dalje, koje je u ovom društvu tako normalizovano da bi osobama bilo čak i neprijatno da to prijave, jer bi svi rekli jao, bože, paš, nemoj da preuveličavaš ili ne pravi od komarca magarca i tako dalje. Međutim, to treba ozbiljno da se raspravi. Evo da, i da se vratim na ovaj konkretan slučaj, ne znam da li ste to imali prilike da vidite, pojavio se taj audio snimak, razgovor zapravo između glumice Danijele Štajnfeld i Branislava Lečića, gde sada o njoj govori, dakle, da je to čast zapravo što se on zainteresovao za nju. Sada i da li zna uopšte ko je on? Sada kada pogledamo ceo ovaj slučaj, ko je sada Branislav Lečić? Pa ja ne bih mogla, mislim, snimak sam čula onoliko sad malo pre neposredno pred, ali verujte da nisam dobro razaznavala ni reči i tako dalje. Mislim da prosto ne treba da žurimo mi sada u sopstvenim ocenama, hajde sačekamo da se postupak i proces vodi, ali jeste tačno da većina ljudi koji imaju moć, koji imaju poziciju, koji imaju neku vrstu značaja i društvenog ugleda, posebno muškaraca, ne toliko žena. One i dalje nemaju samouverenost, nemaju sigurnost. O tome na kraju vidite, evo recimo i mi ne razgovaramo o značajnim naučnicama u srpskom društvu. Prosto, a one same se ne guraju da dođu do javne reči i do prostora da postanu poznate i da postanu slavne izvan svog naučnog kruga. Ženama je prosto negde, neću reći da je to urođeno, to je također naučeno u porodici, u krugu vršnjaka, u krugu prijatelja, da nikada ne misliš toliko visoko o sebi, da se uvijek preispituješ i da sumnjaš. Otuda nemate žena ni u politici, nemate žena nigde tamo gde treba, ili ih imate, ali one koje svojom poslušnošću i tako upravo tom vrstom skromnosti zasluže da ih lider stranke. Juče sam odgovorila na jednu anketu Instituta društvenih nauka. Verujte mi da sam bila uvređena dok sam je popunjavala, jer je bila o političkim stavovima, nebitno, ali je nijedno žensko ime nam nije bilo ponuđeno. Čini mi se da je bilo 12 muških. Kako ocenjujemo date političke lidere? Šta nam to govori, profesorka? Dakle, da i dalje ovdje vlada jedan patrijarhat i da i dalje su muškarci ti koji vode glavnu reč. Vlada apsolutni patrijarhat. Mislim, mi to ne primećujemo, jer evo i u vašoj profesiji mi imamo jako puno novinarki na terenu. Novinarke koje, evo, kao i vi sada vodite program ili još su reporterke i tako dalje, pa na prvi pogled deluje, wow, medijska slika, kulturna slika i tako dalje, da se to feminiziralo i da malte ne žene vode glavnu reč. Ali kad pogledamo vlasnike medija, kada pogledamo direktore, glavne i odgovorne urednike i tako dalje, mi vidimo da je situacija bitno različita. Slično je to i na univerzitetima, fakultetima, gde dekani po izuzetku postaju žene i tako dalje. Ali znate što sam htjela još da vas pitam, profesorka, nešto što se isto dešava kod nas i u ovom slučaju, ali i u slučaju reditelja Miroslava Aleksića. Dakle, mogli smo da vidimo različite komentare na društvenim mrežama gde se preispituju žrtve, pa onda se govori zašto su toliko ćutale, šta su čekale do sada i tako dalje. I to je deo tog patrijarhalnog miljeja koji je krivicu uvek svaljivao na žrtvu. Mora da si nečim izazvala ili si imala kad smo mi bili mladi, govorili sam nam što nosite kratke suknje, time izazivate nevolju i tako dalje, jer bila je mini moda u pitanju. I uvek ste nekako vi bili krivi. Zašto ste uopšte izašli u taj klub? Šta tražite noću u gradu? Pristojna devojka ne izlazi, sem ako nema najboljeg druga, ali baš koji će da je prati, da garantuje roditeljima i tako dalje. Ali baš iz svedočenja Danijelinog mi čujemo, a nažalost i to jeste tačno, mnogo je nasilja čak i u krugu onih od kojih očekujete podršku, prijateljstvo, ne zloupotrebu. Međutim, ta moć koju oni koji su, hajde da tako kažem, stekli neke nešto u karijeri ili možda čak ugled u društvu vršnjaka, pa evo, gledamo tolike američke serije i filmove gdje se vidi kako onaj najugledniji, na primjer sportista u gimnaziji i tako dalje, on je u stvari taj koji siluje posle, iako na prvi pogled pa njemu ne treba, oko njega devojke lete, ali u stvari on tako i sebi dokazuje svoju moć. Vrlo su to, ali činjenica da se čuju glasovi koji uopšte i pomišljaju da preispituju žrtve. Opet govorimo sada, vrlo je teško što mi sad vodimo razgovor i pre sudova i pre svakog... Dobro, mi pričamo konkretno o ovom slučaju. Naravno da se uzima i prezumpcija nevinosti i dok se ne dokaže zapravo na sudu. Mislim da žrtvi treba apsolutno, svakoj žrtvi, a posebno žrtvi silovanja ili bilo kog nasilja, potrebne su godine da kaže istinu. Da, da se ohrabri, da se suoči sa tim što je se desilo. Ja bi više... Žrtve porodičnog nasilja nekad ima onih koje nikad ne mogu da se suoče sa tim, jer one misle su one krive što je otac ili suprug nasilan, one su ga izazvale i nikad se ne suoče sa tim. I ceo život žive u situaciji žrtve. Može će ovaj slučaj da ohrabre neke druge žene da prijave seksualno zlostavljanje i nasilje? Ja mislim da je upravo to cilj i da upravo, znači, one među nama koje su se usudile da govore javno, uprkos svemu, uprkos svim, da kažem, ograničenjima ove sredine, one u stvari su preuzele na sebe jedno veliko breme, a jedan veliki zadatak ohrabrivanja žena da progovore javno o svemu onome što im se dešava, pa negde je to na većem stepenu, negde je to na manjem stepenu, pa smo mi jako navikli da tolerišemo te male stepene seksualnog i svakog drugog ironije. Pa čujte, u našem političkom životu, kad vi čujete tu ironiju određenih političkih lidera, čak i prema svojim saradnicima, čak i prema svojim koalicijonim partnerima, čak i prema svojim članovima svoje partije i tako dalje, to je permanentno i stalno verbalno nasilje nam koje ljudi oguglaju i počinju da se smeju, pa kao nekad, bit će to mom šefu lakše. Ali onda dolazimo do toga da se podiže taj prag tolerancije i nasilje. Da, neosetljivi postajemo upravo na ono što nam se dešava. Ali kad već govorimo o tome, profesorka, evo da se nadovežemo i na sljedeću temu, to je film Quo vadis, Aida, i danas su naslovna strana Zoran Kesić, patriotski je dovesti naše kandidate za Oskara. Naime, šta se desilo? Dakle, poslednja emisija 24 minuta sa Zoranom Kesićem koja je emitovana u subotu izazvala je podeljene reakcije javnosti, najviše negativnih komentara odnosilo se na goste Jasnu Đuričić i Borisa Isakovića, glumce filma Quo vadis Aida. Napadali su autore emisije, optuživali su da šire antisrpsku propagandu uz komentare da su kvislinzi, izdajnici, strani plaćenici i tako dalje. Dakle, ta vrsta verbalnog nasilja se pogoršala u svim društvima. Evo, kod Aleksandra Stankovića nedavno, nedeljom u dva, imali smo priliku čujemo hrvatskog istoričara koji govori o to povećano i toj vrsti agresije i nacionalizma u hrvatskom društvu od 2001. do danas, slično i kod nas. Znači, taman smo pomislili da se govor mržnje izbacio iz javnog diskursa, on ne da se nije, on je do te mere sada razvijen, da evo vi imate dva vrhunska srpska glumca, Jasna Đuričić i Boris Isaković. Mislim da su to stvarno glumci koji zaslužuju, koji su apsolutno trenutni vrh srpskog glumišta i srpske umetnosti u najširem smislu te reči. I ti ljudi govore sa velikom ozbiljnošću o svojim glumačkim zadacima u tom filmu, o etičkim izazovima i tako dalje. I umjesto da nam je svima žao što mi nismo producenti ili makar koproducenti, kad kažem mi, neka organizacija iz Srbije, koproducent takvog filma koji govori o onome što je negativna prošlost. Ovde se do te mere Milomir Marić sebi dozvoljava da kaže da je to nemačka zavera protiv Srba, pa se sad Srbi prave da bi se nemački gresi Drugog svjetskog rata potrli. Ako je jedan narod umeo da se suoči sa svojom negativnom prošlošću, to su Nemci. Možda su bili primorani na to, ali ja znam i one koji nisu primorani, poput umetnika Johena Gerca i tako dalje, koji upravo na participativan način sa stanovništvom rade da bi sami stanovnici, naročito mlade generacije, osvestile greh Nemaca, čak ne samo onih u vlasti, nego i običnog naroda koji je ćutao. Ali zašto mi ne možemo da se suočimo sa tom prošlošću? Ili ako se suočavamo, tu se obično raspiruje mržnja, prebrojavamo jednim drugima žrtve. Ovo je više strane. Mislim da su tu najveći problem naše političke elite i delimično kulturne elite, jer te mali deo kulturnih elita koji se vezao za političke elite, koji čak podstrekava, kojima mržnja koju političke elite šire nije dovoljna. Evo pogledajte sada te takozvane kulturne elite koje se bore protiv zakona koji sprema Gordana Čolomić o ljudskim pravima gej i lezbijske populacije. O istopolnim zajednicama, da se promiče. O istopolnim zajednicama. Na koji način oni reaguju, sa koliko mržnja govore i sa koliko, u stvari, ja bih rekla, pokušavaju da na svaki način i dalje podstiču mržnju prema ljudima koji se drugačije ponašaju ili koji su drugačiji. Umjesto, a država pritom pušta samo Gordanu Čomić da o tome govori. Znači, o tome nemamo političke elite koje se osuđuju da kažu i jednu reč. Tako da tu dolazi... Zašto je važno da postoje filmovi kao što je Quo vadis, Aida i Dara iz Jasenovca? Zašto je važno da postoje takvi filmovi? Veoma je važno, naravno. Veoma je važno da mi spoznajemo istinu i o procesima kroz koje je prošao naš sopstveni narod. Iako ja moram da kažem da, bar za moju generaciju, to je bilo nešto potpuno poznato, nešto s čim smo mi rasli. Deca Kozare, postojale su knjige koje smo mi čitali i tako dalje, Lukićeva i brojnih drugih. Išli smo i obilazili spomenike i na Kozari, na Mrakovici i u Jasenovcu. Znači, nije majke narodnih heroja dolazile su u moju osnovnu školu na Banovom brdu redovno. Pritom se ta škola zvala Banović Strahinja. Znači, nije to škola koja je bila anacionalna ili koja se zvala putevima Avnoja. Ne, to je škola Banović Strahinja, ali mi smo sretali te majke narodnih heroja redovno, svake godine. To su bile religiozne, zabrađene žene u crnini, znači koje su govorile svoju priču o žrtvi koju je dalo njihovo dete. Danas političari, ovi koji su sada na vlasti, oni upotrebljavaju takav rečnik, da samo pomenem da je jedan ministar unutrašnjih poslova sme da upotrebi reč šiptar, a da pritom zna da veliki deo stanovnika njegove rođene zemlje, a posebno onog dela zemlje koji on ne želi nikako da prepusti nekom drugom, to smatra izrazito uvredljivim, jer Dakle, ne odgovara čak ni gramatici albanskog jezika, ni izgovoru, jeli ako baš hoće tako da ga zove, onda neka ga zove šćiptari, a ne šiptari, koji se zna da ima pežorativno značenje. Ako ta poruka dolazi od naših sadašnjih političkih elita, onda je jasno da i dalje etnička distanca danas još veća nego 90. godina. Etnička distanca koja danas postoji u Prijepolju, u Priboju, nikad nije postojala pre toga. Nikad, ni u vreme Kraljevine Jugoslavije, ni u vreme Kraljevine Srbije, ni u vreme socijalističke Jugoslavije. Nikad tamo niste mogli čuti od nekoga pa zašto ideš da se nađeš u njihovom restoranu? Pa se onda vi zbunite, došli iz Beograda, šta to znači njihov restoran? A jel vas odmah po prezimenu i imenu prepoznaju koji ste, naši i kome pripadate, da. Ili njihovi niste. I to mi još nismo progovorili o tome, a to su srpski gradovi. To nisu gradovi negde drugde, to su naši gradovi. Hajde da se suočimo sa problemima, sa istinom, kako da gradimo zajednički život uvažavanjem jednih drugih. I u tom smislu, kad govorimo o uvažavanju pola, nema toga. Kad govorimo o uvažavanju rodnih razlika, nema toga. Kad govorimo o uvažavanju etničkih razlika, nema. Kad govorimo o uvažavanju političkih razlika, tek to apsolutno ne dolazi u obzir, tako da je cijela priča o dijalogu političkih stranaka u stvari veoma problematična, jer mi ne vidimo da postoji dijalog u institucijama sistema koje bi moralo da ga vode. Profesorka, dakle moram sada da zaustavim, a kada govorimo o kultu vođe, to vas pitam jer hoću da se nadovežem na još jedan naslov, nemamo mnogo vremena, moram i da završimo prelistavanje. Naslov danas koji kaže obožavanje vođe nije primereno za 21. vek. Dakle, zašto naše društvo i kroz istoriju kad pogledamo, dakle, teži za vođama? Još od Tita, da ne idemo dalje, od Tita. U istoriji su sva društva težila za vođama, a i danas društvo često kažu gde su nama oni političari iz 60-ih pa se idealizuju i tako dalje. Jeste to bilo takvo vreme procesa pa je iznedrilo određene lidere. Ali ova vrsta kulta vođe u kome svi oni koji bi trebalo da imaju autonomiju da govore profesionalno o svom sektoru, bez obzira da je sektor izgradnje puteva, zdravstva, prosvete, kulture i tako dalje, oni se prvo zaklone za reči velikog vođe. Sad je trenutno kod nas stepen zaklinjanja političkih elita za reči i zaklanjanja za reči velikog vođe Aleksandra Vučića onoliki kakav je bio u vreme kulturne revolucije vezan za Mao Ce Tunga. To nikad nije bilo. Znači, to nije bilo. Niste imali takvo zaklinjanje, pogotovo ne u Kraljevini Jugoslaviji, zamislite, za bilo od kralja Aleksandra pa nadalje. Ne. Političke elite su diskutovale, osporavale, a oni koji su bili deo zvaničnog sistema apsolutno nisu padali u tu vrstu banalizacija u koju se danas pada kada počne da govori neki od predstavnika vlasti, pa kaže kao što je naš predsednik upravo rekao, pa o čemu god je reč. On apsolutno, da li je reč o frankofoniji ili je reč o, ne znam, socijalnoj zaštiti starih, dece i tako dalje, a prolaze nam. I ne javljaju se ministri da govore onome što je njihova odgovornost. Evo recimo romsko naselje i šta se dešava u jednom romskom naselju na deponiji, tako reći u sred Beograda. Požari, pa evo sad dete koje je poginulo, deca koja su ozbiljno ranjena. Pa šta se dešava sa migrantskom krizom? Jeste, divno je što smo sad počeli da ih vakcinišemo, ali dok nije bilo viška vakcina, dok nije izašla afera AstraZeneca pa se ljudi poplašili pa baš nešto i ne bi da se vakcinišu AstraZenecom, pitanje vakcinisanja migranata i njihovog tretiranja kao ljudi i evo vidimo šta se desilo. Nebitno je da su se migranti koji su poginuli i ranjeni u Hrvatskoj ukrcali u Srbiji. To je ista vrsta nebrige i prosto prepuštanja tih ljudi njihovoj sudbini. Pa Da, to su sve problemi o kojima treba da govorimo i mi se trudimo i u našem programu upravo da se bavimo. Da završimo vođi. Vođa očito uživa u laskanju. Ja mislim da je samo to problem i kako su poslušnici shvatili da je ovaj vođa uživa u laskanju, krenulo je laskanje koje ide do bilborda posvećenog bratu i bratovljevoj bolesti. I sama sam bila bolesna, znam šta to znači, znam koliko je teško, ali ova vrsta udvorištva je stvarno nešto što nije do te mere postojalo u srpskoj kulturi. Postojimo mi antologiju udvoričke poezije, ali ovo sad je prevazišlo sve mere. Profesorka, hvala mnogo što ste govorili za Novi dan. Hvala i vama. Štampu smo listali sa profesorkom Milenom Dragićević Šešić.